Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Дорогие мехкахой, доброго дня, дорогие сограждане. Мы, ингуши, проживающие на территории Северной Германии, обращаемся к руководству Российской Федерации, к руководству Республики Ингушетия. Не допустить лишения Ингушетии собственной государственности. Если Россия считается правовым государством, демократическим государством, то ингуши имеют право на наличие собственной республики, которая у нас на данный момент есть. Отдельно хотелось бы обратиться к членам парламента, к руководству Республики Ингушетия. Вы можете принять решение, которое в дальнейшем поставит вас, а также ваших потомков на уровень предателей своего народа. Подумайте об этом. Дала аьттув боаккхалба массанена. Амин. Ассаламу Ӏалайкум. Вай мехкахой, укхаза вӀашагӀкхийттар, вай цу цӀагӀа латташ йола положени гӀулакха вӀашагӀкхийттар, тӀаккха укхаза эрсий меттала, гӀалгӀай меттала, аьнна, аьнна, йоггожин цу хӀаман сагота долга, цу Ӏоттаво дар аз. Аз цу цӀагӀа дӀахьош бола никъ ба, вай парламенте цу гӀулакха бехк. Хьалхашка латташ глава ва. Из хӀама кхоана вайна тӀехьа балинг дергдола хӀама да из. Вай мохк хала безаш ба. Из цар леладеш дола ловзараш харц да. Из ловзараш ма леладе, нах а ма кхестабе. Кхоана бехке дергдола хӀама ма леладе, республика йита, нах а бита, цу хӀамах дий хьона, иштта ала воаллаш со. Дала, тӀехьленна, Ӏийса, тӀехьленна долаш хӀама да хьона из, тӀехьленна. ТӀехье, цу бахьан тахан вай орцагӀ ца даьлча. Вайна тӀехьленна. Вайна е хьакхаьча, е бала, вай дий хьона тӀехьенна юха бала бут вай. Цу хӀаман иштта арадайна да тхо, вай цӀагӀарчарга из хӀама, митинг ергья аьнна, цу гӀулакха дий тхо царца волга дӀахайташ да тхо, цу хӀаман тха дагалозалга арадайна да тхо цудухьа. Дала аьттув, из никъ дӀахьо Дала аьттув болба вайна дий. Амин. Ассаламу Ӏалайкум, мехкахой. Йижарий, вежарий дий хьона. Тхо вӀашагӀкхета бахьан малагӀа да укхаза, вӀашагӀкхета бахьан? Цхьа ийна-нигат долаш вӀашагӀкхийттад тхо укхаза. Тхона цига кӀал доаллаш дола хӀама дий хьона, тхо укхаза дахка бахьан малагӀа да дий хьона, цига доаллаш дола харцо хет тхона. Тхона оаха дий хьона, е тайпа дувцац оаха, е дӀадар дувцац оаха, тӀехьленна тӀадоагӀаш дола, гӀалгӀай тӀехьленна тӀадоагӀаш дола хӀама дий, из да оаха дувцар дий хьона. Уж мичахьа баха безаш ба уж, мичахьа деша дезаш ба уж, из царгара гӀулакх хьатӀаийца, уж боахабергбар малув, царга хьожаргвар малув, уж царна цӀенош, цар гӀулакх вӀаштӀехьадоаккхаргдар малув дий хьона. Аз дувцар 44-й год да, аз дувцар 92-й год да. Сона хетар малагӀа да дий хьона, нийсхо хилча бакъахьа хет сона дий хьона. Вала везаш вола саг, Даьлах тешаш вола саг дий хьона, бакъдар дӀаала дезаш ва, шийна хетар аьнна доацаш дий хьона. Со сай къаманца ва со. Иштта дий хьона, укхаза латташ дола нах дий хьона. Аз дувцачоа раьза дий шо? Аз дувцачоа раьза дий шо дий хьона? ГӀазкхий меттала ала безам бар са дий хьона. Почему мы являемся постоянными изгоями на территории Российской Федерации? Чем мы хуже других наций? У нас совести нету, у нас чести нету. Где мы своё слово не держали? Почему отношение такое к нам? Когда это будет остановка? В 44-м за что нас выгнали? Мы в армии были. Где мы бы не были, мы были всегда хозяевами своего слова. Неужели в России честь является настолько таким позором, что мы не имеем права иметь свою республику? У нас парламент был, когда в других народах мира не знали, что такое парламент. В конце концов, когда это будет положен конец? Где наша интеллигенция? Где наш бизнес, бизнес-представители? И вы меня извините, что я говорю с эмоцией, но это уже накипело, понимаете? Я не хочу крови, я не хочу, мне чужих вещей не надо. Также все здесь стоящие также поддерживают это. Мы здесь живём в чужом народе, мы живём здесь лишними. Когда мы не были людьми? Объясните эту причину. Кто вот нас возглавляет? Юнус-Бек, хьона тӀехьа латтараш, ал доагӀаш дацар из тхогара дий хьона, ну, цу дӀатӀаялаш дий хьона, яхаш да из, тхо тхоай мехкаца да шоана, тхо тхоай къамаца да шоана, тхона юкъе дий хьона, разный къаман нах ба шоана, разный дий хьона, течение нах ба шоана. Тахан укх латташ долча хӀаманца тхо единый да шоана. ТӀехьа тӀайолча дий хьона, тхо единый да шоана. Также я хочу сказать, в любом вопросе, любой ингуш, который себя представляет ингушом и вайнахом, он всегда будет вместе. Понимаете? Да. Я говорю это на русском языке, чтобы все поняли. Мы являемся единым лицом. Мы не будем делить там чечен, ингуш, но мы сегодня определились и живём на своей земле. Мы хотим быть хозяевами своей земли. Если где-то наша вина, объясните эту вину. В чём наша вина, как народа? Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Мехкахой, шуга тахан дий хьона обращени я аьнна, шоана, тхоай долча оагӀорахьа дий хьона, цхьа вошал хургдацар хьогӀ, дар-м доккха хӀама дацар, дале а, деце а дий хьона, тхоашкахьа, тхоашта могар ца деш дий хьона, тхоай низ дӀакхоачаш ца деш кхоана дий хьона, Тхоайна тӀехьаленна, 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 Далла гарга а, дий хьона, харцахьа хургда, харцахьа хургдолаш бакъда, дий хьона, ше мел волаш вола гӀалгӀа волаш вола саг а, вай къамах, вай мехках дог лазаш, цу мехка вахаш вола саг а дог лаза дезаш ва. Из бахьан долаш вай хьалхагӀа вӀашагӀкхийттар, из хьахьовзадаь долаш дола хӀама, из тийша болх, из чакх ца балийта аьнна. Из тийша болх ба яхаш даггара из хьадувцача хана а, из дац яхар вай хьалха баьнна латтача наха. Из тийша болх болар, дий хьона, 26-го ба яхаш, дий хьона, бац яхар цар, вайна хьагучадаьлар из тийша болх болар. Цох эхь ца хеташ, дий хьона, из тийша болх дӀачакхбаьккхаб аьнна хеташ ба уж. Юха дӀахо дӀа, дий хьона, военная часть, дий хьона, эскар оттаргда аьнна, юха а, дий хьона, 8000 гектар, дий хьона, къамаьл, дий хьона, наха арадаьккхача, хӀа, из юха харц да аьнна, дий хьона, юха из хӀама арадаьккхадар оаш. Из юха бакъдолаш, дий хьона, юха хьагучадаьлар. Аз из хӀана дувц аьлча, шун харцо, дий хьона, цхьаъ шоллагӀчул бӀеха йолаш харцо хьаяхьаш да шо тахан. Хьалха даьнна латташ дола нах. ВаллахӀи, тахан, дий хьона, нах, дий хьона, шоай аьттув баьлча, дий хьона, шоана доагӀар а, кхы шоана, дий хьона, тӀехьа латтачарна а, шоана уллув латтачарна доагӀар дӀа ца луш Ӏаб ма бац шоана. Шугара, дий хьона, хаттар хургда ма да шоана, тахан оаш деш дола зулам. Шоана моттаргда, дий хьона, Ӏам фу дергдар, укхун фу дергдар, дӀачу фу дергдар аьнна. Из моттаргда шоана укх наьха аьттув хьабаллалца. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, оаха тӀехьенга, тӀехьенга дӀадохьийташ, ер вопрос оаха дӀахьоргма шоана, тхо, дий хьона, дийна долча хана, тхона са чудоалача хана. Цу мохка, дий хьона, катоха гӀертачарна, шоана уллув мел латтачарна, шоай тӀехьенна тийша болх беш да шо, шоайна баь ца Ӏеш. Бокъонца, дий хьона, из мохк, дий хьона, из гӀулакх дӀадахьа шоай де деце, шоай денал деце, цу мехкара дӀагӀо денал хила. ДӀадахьа адам корадергда шоана, къонахий корабергба шоана. ТӀаккха юха, дий хьона, цу митинге арабала, таханалца, дий хьона, цу хьалха баьнна хьабоагӀаш, дий хьона, вай гӀалгӀай къонахашта, дий хьона, вай бусалба вежарашта, дий хьона, къаьстта, дий хьона, цӀераш йоахаргьяр аз, Барахоев Ахьмада, Мальсагова, Погорова, тӀаккха, дий хьона, аз цӀераш ца йоахачар, дий хьона, сона къинтӀера довла, дий хьона, оаха сий ду шун. АллахӀ раьза хилва шоана. ТӀаккха юха, тахан, дий хьона, 20 шера, за 20 лет моастагӀаша, дий хьона, из барт бохабеш цу мехка хьабена долаш дола зулам, дий хьона, цхьан дийнахьа, дий хьона, Барахоев Ахьмада хьааьнна долаш дола дешаш, вай ца Ӏеш да аьнна, дий хьона, аьнна дола дешаш, дий хьона, дуккха наьха дегаш дош даьд хьона. Из дешаш хинна ца Ӏеш, дий хьона, на деле, дий хьона, шоай, шоашта юкъе, тхона юкъе укхаза барт хиннаб шоана. Шоашта юкъе, дий хьона, цигача, дий хьона, из барт дӀабахьа АллахӀ Дала низ лолба шоана. АллахӀ Дала барт цхьа болба вай. АллахӀ Дала зенах, зуламах лорадолда вай. АллахӀ Дала тӀехье беркате йойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Мехкахой, тахан тха шо дог лазаш, шоана поддержка, тхоай могаш тайпара дуӀаца хьаарадаьнна дӀаала, дош ала, шо дог лазаш хьаарадаьнна да тхо, тхо цӀадахка йиш хиларе, шуца уллув латтаргдар тхо. Эггара хьалха вай хьан сага, шин сага, 100 сага мичаб из мохк, вай общий мохк ма бий из, вай тӀехье, вай тӀехьленна тӀехье цу мехка, цу лаьтта яха езаш ма йий. ТӀаккха цу митинга тахан вай тӀемаш де дахкац, кизгаш дугӀа де дахкац, наха лета дахкац. Совдаьнна долаш дола хӀама наха дӀалургдац вай, вайгара цхьа мискъал закат ма са, наьха дар хьаэца дац, наьха хӀама дац вайна дезаш дар. Тха хьакъ да, тха хӀама да, тха референдум я, тха флаг я, тха лаьтта да, мака, оаха дужа дехар да, кхы хӀама дац. Цу ГӀалгӀай мехка бахаш болча массаьрга а дар аз эггара хьалха тхоай цӀен цӀегӀара наха, тхоай тайпанча наха хьалвоана, цунга зӀамига вар, воккха вар, хьала а ваха, дӀаэтта, шоай хьакъ хьадехар, тха лаьтта да алар, из зийна дац, шо дӀадахар, оаха массаьрга шугара дехаш да. ТӀаккха вай мехкдаьга а дар аз, Евкуров Хьажал, тахан 50, 60 лет даьннад хьа, удин даггара даьккхача даьккхац, максимум 100 шу ха мара. 30 шу кхы доккха да, даггара даьккхача, хьо дӀакхалхача, хьо дӀаваьлча, хьай дика цӀи йоаккхаргйолаш да. Тахан да АллахӀа хьона шанс еннай, тахан укх гӀалгӀай къама дикача оагӀорахьа хьо бага вахийта, хьа цӀи дегашта латтаргйолаш да. ОагӀув Ӏа е, тха лаьтта, тха референдум, тха къам Ӏа дитачул тӀехьагӀа, хьона оаха баркал а дар, хьо ваха мел ваха, хьо дӀакхалхачул тӀехьагӀа, тхона хьо дукха а хьона дикача дагавоалларгвар. Тха лаьтта да, тха референдум я, тха нах ба, укхаза дий хьона, разный дий хьона, вирд дар, вирд доацар, тахан цхьа нах хинна дӀаэттад тхо, бокъонца Даьла духьа, Даьла пайхамара духьа, дехар ду оаха хьога, тхоай лаьтта дахийта тхо. Тахан яьча тӀехьа кхоана фу де яхаш, саготаш багӀаш, мискаш ба цунах, цига йисар яц, из лаьтта чӀигалги, из флаги мара, из хьо хӀанз дӀаяккха гӀерташ ва, дӀа ца яккхар, тхо дахийтар деха оаха.